Om. Mantap, Perang Besuri. Ya nanti Om. Putra Pelangi The Best SR3 kedatangan dari kota Medan ya teman-teman, dan menuju ke kantor perwakilan. Kedatangan Sweet Kombi. Keberangkatan bus El Dipo. Yom. E033. Tam wisata via tol tujuan ke Dumai. Kehadiran bus PT Rapi Marsili Om tujuan ke Medan. Dan berikut keberangkatan bis Nauli Basa dari PMH tujuan Medan Jambi. Om, hati-hati Om.
Om. Nauli basah PMH SR1 tujuan Jambi pada pagi ini ya teman-teman. Royal Class Putra Simas. Om, selamat jalan, selamat sampai tujuan Om. Medan Bengkulu. Om. Babi. Jetbus panoramik Simpati Star dari Jakarta Pekanbaru tujuan ke Medan. Selamat jalan dan selamat sampai tujuan. Om. Yap.